Mamu, bicí bála, bicí bála. Ói, ói. Tuñí ziín gorór ín bicí bála ham, bicí bála ham. Agagura tuñí saáidde baire loi giyó goi. Zikká saáikka tuáñr bídiyo iín, eilla eilla bídiyo iín loiyóre añára dekídde, aibóde zindigi yíanor mazé añára Ruáingga manúic YouTube or mazé, TikTok or mazé hoillá ói zaibou dé yían añára kintu yalót iyóre dekíra. Ói, ói, mamu, ói, ói. Ruáingga maincór bútore oinno maincé kemera gorí nazané, íinoré tuñí cíko. Kemera hoilla goríyoré goré dé yían. Ruáingga manúic aijjó eddúr espárt noó, mogor tuñí ítararé cíko. Tuñí hoddúr espárt óiyo dé yían ítararé dahó. Oinnagín kiyólla boói táikke, tuáñr díkka hár ezzone honókkan kissú gorí baiccór mazé bídiyo gorí féla fán. Báiyain, aziya añáre kintu uggúa báiye sairgúa fañssúa e manúiccúar TikTok bídiyo diyé. Íin í bezzár fuaindor díkka. Sairgúa bídiyor mazé kintu alada alada duwá maiyafua dahá giyé. Ére uggúa becóñço ar uggúa óilde maáni 30 bosór aník óibou dé eriya. Zennúa cóñço hoiyé ennúa 18 bosór nofurait fare. Akser añára ehón teknoloji zomana zettót aáigiyói, honókkan ziníc kintu añára bídiyo dokument loi yadgari rakíbolla bóliyoré sai. Mogor añáráttu kintu e ham yían goitté salák ówa foré kiyá? E bídiyo ín goittó gile añáráttu húciyar ówa foré kiyólla ín hoilé, añárár mobáil zodi honóggua maincór átot zade óile, e bídiyo gín, e aippín agagura sáfalai ói zagói, nizor aippín neeli zagói. Añáráttu yían bicí húciyar on sa. Mogor aññí buzí nofarídde kiyéng hoilé, mani loilám, éilla ezzonor mobáilottú ar ezzonor mobáilor mazé bídiyo fargarái loiyóre TikTokot yáto Facebookot, social midiyar mazé aflod goijjé. Mogor e bídiyo iín loiyóre yían buzá nozadde, bídiyo iín yaggúaye luwai rakíbolla bóliyoré banaiyé dé, yadgarilla bóliyoré. E bídiyo iín saiyóre eilla buzá zadde, iín yaggúaye nize baze social midiyar mazé yátoba YouTubeor mazé aflod goríbolla bóliyoré toiyar goijjé dé, TikTokor mazé aflod goríbolla bóliyoré banaiyé dé. 100or mazé 90% foijjonto kintu eilla dahá zar e bídiyo iín saiyóre. Iín búlor zoriya oinno zone aflod goijjé dé eilla dahá nozar, iín nize baze aflod goijjé dé eilla dahá zar. Ó añár adoror Ruáingga maa bóinain ókkol, añára kintu eilla eilla bídiyo iín dekíyoré yían buzí farídde, fiucaror mazé añárar zindigi hoilla óibou dé yían. Añára social midiyar mazé ze hísafor maa bóinain ókkolóre liyanír, nize bídiyo aflod gorí farír yátoba oinno zone aflod gorér ar ezzonor aiforé. Éilla goitté goitté añára dekídde añárár hálot social midiyar mazé, fiucaror mazé, aibóde zindigir mazé aró hótoro ói zaibói. Añára hár uggúa maincóttu eilla eilla mamala zeén tará goré, ítarar uore kintu ekcén lon bicí dorhar dekíra. Kiyá, ibá uggúa rosón boni zargói dé dahá zar. Añára yián oddó kolfona nogorí dé, añára Ruáingga manúic social midiyar mazé aibó dé yían. Yá yó hoilla, maiyafuaindóre loiyóre, maiyafuaindór aiforé nize baze neelaibó dé yían. Mogor añára Ruáingga manúic te social midiyar kodor nobuzé, 100or mazé 90%. Toi ki goríbou ítara? Kuumor maiyafuaindór bídiyo gín loiyóre netor mazé tulí di féle, bairal óibolla bóliyoré. Yaggúar gán óito fare, noóile búlor sáñte aigiyé, becbák eéno óit fare dé, yaggúaye nize baze aflod goijjé dé. Eén murubbi manúic, ó Allah, tuáñra iín Allaré ki zuab diba dé? Fiucaror mazé zodi tuáñr ei adot iín dekíyoré, oinno zone ódode eilla eilla ekcén goríyoré, eilla eilla harbar goríyoré zodi bídiyo social midiyar mazé aflod gorér dóile, aiyédde haliya kiyamotor maçór mazé tuñí ze hammín gorór, ín dekónor for oinno oinno ze hodún manúic asé, tuáñttú cíkiyoré bídiyo aflod dibou dé. Ítarar guná biggín tuáñr gaa uore nuuçíbo né? Keén ahol loiyóre komzur ói zargói dé yá. Tuáñrar díkka maincóttu maincé saiyóre cíkibóu tók. Tuáñra keén uldha cómaicóre hosora banai félor. Oinno zonoré ahol diba tók. Aró keén maincóre hóraf gorí félor. Añára yiáno hoói fari dé social midiyar zobana aiccé. Boóut zonor matár mazé bairalolla bóliyoré boóut hótara fuk ókkol gúrafira gorér. Tuñí ki? Tuñí tó uggúa aam manúic. Gom gom añára manúic dekídde, nuwa nuwa Facebook page kúler, nuwa nuwa YouTube channel kúler, bairal óibolla bóliyoré nizor bouwóre foijjonto Facebook pageor mazé liyané, YouTube channelor mazé liyané. Tói tarfor oinno zone aib dóille mottor ítarallói hoijja ói zagói. Ki zobana aigiyói, doiyus ókkol nizor maa bóinaindóre besoiya. Nizor bútore zodi sóiyi Ruáingga lou táke dóile, honóddin tuáñra e harbar yían gorí nofaittá. Nizor maa bóinaindóre social midiyar mazé besi nofaittá. Nuwa nuwa channel kúillo bóli dehódde, page kúillo dé yían dehódde, oinno zone nókule, Tuáñrar eilla manúic ókkolóttu ek añçú fanír mazé dhub mariyóre moron saá hoódde, éilla manúic ókkol tuáñra. Bairal óibolla bóliyoré nizor maa bóinain ókkolóre keén social mediar mazé liyanór. Ze Ruáinga maiyafuaindóre duniyaiye nódeké, ze Ruáingar maiyafuaindóre thaimor uore bele fóijjonto nódeké, thaimor uore sane fóijjonto nódeké, éen Ruáingare kíntu tuáñra aiyóre social mediar mazé besódde yá. Bouwáindóre estemal goríyoré nizor peicoré, nizor YouTube ceneloré bodda goródde. Tamil filimor mazé hoófan, tuáñrar eilla maincóre kíntu thu, sebdon sa. Añára nize mari táikki bóli yián noóde, Ruáinga maincóre tuáñra besibá. Sár melóti eilla honókkan harbar óile kíntu añára ódode abas diyat táikkum, noóile tuáñra dahá zadde añárar koumoré bílkul dóngco gorí félaibá. Aziya tuáñra ene eilla gorór. Nizor maa bóinaindór bídiyo tulor. Edde haliya tuáñráre dekíyoré aró maincé tulédde óile ítarar guná fóijjonto tuáñrár gaore nuaibó. Tói kiyamotor maçór mazé tuáñra ki goríba dé? Nizor koumoré adde nizor zatoré dóngco gorónor fore e manúiccúa ki bidecót né náki kemfót, yíano añára buzí nofarir. Kiyá bídiyo yíanor mazé edres nóde, mogor yían keliyarli dahá zadde, itará ze uggúa rungor mazé bídiyo goijjé rung íin loiyóre yían buzá zadde kemfót dikká. Báiyain ókkol, buzí zogói, social mediaré ar misyus nogoijjó. Social mediaré ar Ruáingar fotó ókkol, Ruáinga maa bóinaindór bídiyo ókkol tulíyoré meherbanir sáñte hosora banai nofélaiyó. Buzí zogói onorá, e social media iín oinno zonor bonnai, oinno zonor aiforé nelaibólla noó. Sóiyi mecec maincóre cíkka dibólla bóliyoré nelaiyé dé. Háir boóut kissú hoói félaiyí, añára kíntu kiyar age nizam accílam, kiyá koumor manúic búl goríyoré bídiyo iín tulé bóli thári. Mogor akser añára ehón dekídde iín uzi uzi tulédde. Añára nizam táile kíntu saidde tuáñra ódode eilla tulát táiba. Honóggua maincór mobáilottú búle ar zone bídiyo iín loiyóre tulí félaiyé Facebookot, YouTubeot, yátoba TikTokot. Mogor uzi tule dé yían bicí betailla hotá noó né báiyain ókkol. Kiyólla Ruáinga maincóre súnsaggán izzotoré kotól goródde. Tói laásottú onoráre aññí ekkán edváis diyum dé kiyén hoilé, meherbanir sáñte onorá ze bídiyo goríba goró, ze fotó maribá maró, onoráttu bídiyo goríbar age, fotó maribár age onoráttu yían zana foribó dé bídiyo iínoré keéngorí luwai raké dé yían, fotó iínoré keéngorí sóoli raké dé yían. Tuñí zodi yían zanódde óile tuñí bídiyo ókkol, fotó ókkol nizor femilír yadgarilla bóliyoré raái faribá. Mogor tuñí zodi iín luwai rakí nozanódde óile óito fare becbák maincór hálot eilla óibo yá. Tuáñr mobáil honó zonor átot zailé kintu bídiyogín fargarái loi oinno zonor cenelor mazé, YouTubeor mazé, social mediar mazé sári dibou bairal óibolla. Mogor tuáñr izzot ki ek kumottat meçir loiyóre micí zaiboi. Étolla añáráttu bídiyo banattúare, fotó marattúare, iín horé rakím dé, keéne rakí farím dé, yían zanon bicí dorhar. Báiyain ókkol, yían ekkán bodda jáhiliyot. Añára nize baze toiyar gorídde. Añárár maa bóinaindóre añára social mediat anídde yían beforodayi gorí. Yían Islame ijazot nodé, yían bodda ekkán hárami ham. Koumoré tába lussan gorí féle dé ham. Iínoré onorá uñcí rakó. Eilla manúic zodi bollokor mazé, kempór mazé, oinno oinno zagar mazé zodi tákedde óile, manúic iínoré uñsó, iínoré mocuwara do. Eilla ham nogoríbolla bóliyoré onorá nizam mari notáikkó. Onorá nizam mari tákodde óile ítara buzíbo dé ítara ziyán fáicela goijjé, ze bídiyogín tulér ín bála ham gorér bóliyoré. Aziya ar zonor maa bóinaindór fotó tulér, bídiyo tulér. Óito fare, foóru ímmot báitte báitte tuáñr femilír bídiyo, tuáñr femilír fotó foijjonto tulíbo. Zil lamba noóibar age kíntu ziloré estop rakíbar kucíc goró. Age uggúa bosón accíl, théng sóssoráile bóle ehát za dé, muk sóssoráile bóle taát sóssorát za. Bosón íba ehón bodoli giyói. Muk sóssoráile hom se hom manúic íba kíntu basi fare, sóssorai foillé yó. Mogor niyot sóssoráile manúic íba anlimited mur ekkán zagat zaiyóre, dumburut zaiyóre foregói, ziyánottú manúic íba uor mikká ar basiyóre uçí aái nofaré. Étolla niyotoré nosóssoráiyo. Niyotoré sóssoráile boóut dure foribagói. Tuáñr fáñti fáñti oinno maa bóinaindór izzotoré yó dóngco gorí félaibá. Báiyain ókkol, nizam mari notáiba. Kempót ók yátoba bidecót giyói dé Ruáingga manúic ók, eilla bídiyo tulédde óile onorá ítarar cómmondé hotá hoó. Onorá ítarar lói mocuwara goró. Ítararé aidhiya do, ítararé buz do, koumor izzotoré dóngco nogoríbolla bóliyoré. Acá gorí báiyain ókkol, bídiyo ibá soónor fore onorá húciyar óiyo dé yían. Monot raikkó báiyain ókkol, nizor maa bóinaindóre zodi sef rakíto mone hoódde óile, honó hálotor mazé eilla manúic zen tará bídiyo fotó tulé, onorá sinóde óile, ítarar lói boiyó, ítarar lói mocuwara goró, tuthúle ham yían goittó nodibá, maa bóinaindór izzotoré foñsitó nodibá. Aziya oinno zonor gúa foñser, aiyédde háliya bol dile aró zonorgín foñsaibó. Aññí yiáno hoói fari dé, zeén tará eilla bídiyo tulé ítarattú hóraf laibóu, mogor oinno ze hodún maa-bóinain ókkol asé, ítarattú bála laibóu dé yían. Mogor toó kintú añára nohoói nofaríyum. Kiyá añára bicí nizám mari táikkílam yar age. Eilla thopikor uore hotá nohoitám. Mogor añára nizám maridde yíanolla saidde, ítara yían añárár komzuri buzér. Añárar Ruáingga maa-bóinaindór izzotoré bason añárár hók. Yían buzí loibá. Assalamu alaikum.